Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Lub sij hawm ntawm no yog ob teev nrab uas hais ua kuv yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb. Cov laus uas lub noob yuav luv lub hmo los yuav luv uas peb tos tos saib lub ntiaj teb puas muaj rog thiab muaj yuag, muaj ciaj thiab muaj tuag ua ntxeev ua nphau peb txawm mloog thiab txawm hnov dhau lawm. Hnub no kuv yuav muab piav pem txog lub teb chaws Venezuela. Thov caw koj thiab koj tus phooj ywg los nrog kuv mloog seb lub ntiaj teb puas cig plaws, cig plaws tsoom Hmoob nej sawv daws. Venezuela nram no tus thawj tub rog uas saib tag nrho Venezuela nram no tau los sawv tawm tsam yawg hlob Tshuab hais tias peb yog pov thoj, lub niag siab tawv qhawv yuav ua ciaj thiab ua tuag nrog rau peb tus nom thiab tus tswv ntawm no. Peb tsis lam ua raws li nej hais cov neeg txawv teb chaws yuav tuaj txeeb peb tej ciam dej ciam av. Peb yuav tsum ua pov thoj ntawm no, yog nej tuaj ua nyuj tuaj ces peb yeej ua nees tig pob tw thiab ntag. Peb tsis tau mus huab leej twg, peb nyob peb teb nej peb chaw, nej tuaj ces peb yeej tau nres nej li ntag ib tsoom Hmoob. Tam sim no Suav thiab Lav Xias tuaj nram nrad lawm ces yawg hlob Tshuab ua xoob xoob lawm. Tab sis yawg hlob Tshuab cov nyob hoom kuj yuj mus tig nkaus nram nrad. Yog yuav hais raws li keeb kwm no ces tsim nyog Amelikas mus khoo lawm, thiab lub teb chaws nram lawv Panama tus kwj deg ntawd, thiab nrog rau nram Venezuela nram no tsis paub yav ntuj thaum ub yog Venezuela no yog leej twg, yog tus cia li khiav lawm ntsiag to. Ho Panama no mas yeej Jimmy Carter uas nyuam qhuav tuag no lawv cia li muab mauj rau Panama ntag. Ces tam sim no lawv hais tias Venezuela nram no tej khab ua roj ua tooj ua hlau tej qhov nram no thaum ub yog Amelikas pib, tab sis thaum ub mas lawv muaj noj muaj haus hoo maum ib puas tsav yam dawb no na raws li luag hais. Tom qab lawv hloov kiag tau tus ua ntej uas yog Maduro ntawd ces lawv ntxeev kiag ua koos manis hais tias tau ua nom ntev no ces yog ntawd ua yog ntawd tuag kiag ces Maduro los ua ces thiaj ua txog txij hnub no ces tsis muaj yeej li. Tus twg tw yeej ces tus ntawd tsum mag ntes thiab mag pav li. Yog li tam sim no Amelikas thiaj ua qhov no. Yog muaj qhov no ces qhov lag luam yeeb mas tej zaum muaj tsawg, tab sis qhov no nyob rau nrad ces Amelikas yuav tau ua. Yog Amelikas ua qhov no raws li tej hauv no ua kuj ua nyob, tab sis nyob Amelikas teb no, nyob rau lub xeev no yog mas coob tsis coob mas ua npaim ua npoo tawm tsam Amelikas tsis pub mus ua rog rau Venezuela nram no li thiab. Xyov tej ka mias los yog ka mias dab tsi, cia lawv mam ua rau peb ntsia. Yog zoo li qhov no no kuj khib thiab os. Thaum koj mus xab tau nws cia muab yus laij tawm, nws cia muab lwm teb chaws tau kav no ces tsim nyog lawm thiab. Yog li tej qhov no mas ua zoo li lub teb chaws Canada ti no es ho tsis tsim nyog ua no. Tej nom Amelikas no mas tos niaj hnub tam sim no tshuaj muab peb cov neeg teb chaws Nplog cov me niam nkauj mos txiv nraug mos txiav kev tu tag, kev phooj kev ywg txiav tu tas los yog hais tias yog tim Obama nqa nyiaj mus pub Nplog yus ntxub ntxub cov niag tid. Xyov yog qhov twg lauj. Zaum no ib tsoom phooj ywg nej mam mloog tej xov xwm ka mias ka moo ntawm no. Yog koj siab ntev ces plaub xyoos xwb ces hloov nom ces tag. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho xov nyob lub teb chaws Nyij Pooj. Tam sim no cov Nyij Pooj mas yav nram ntej nram ub thaum ub Amelikas muab lawv ua nws lov duav kiag ces lawv yeej hais tias lawv yuav tsis tsim tiam tsim phom tsim tub rog lawm, lawv tsim me ntsis los zov lawv teb lawv chaw tam sim no tab sis pom Suav thiab Lav Xias zoo li uas nkawd muaj ntsis saib tsis tshua taus Nyij Pooj lawm. Yog li hnub no Nyij Pooj los mus tshaj tawm tias txog caij txog nyoog yuav tau hloov lawm. Tag nrho cov teb chaws tid luag muaj cov mos txwv nuclear tas, peb Nyij Pooj tsis muaj, peb yeej tsis xav tias lub nuclear ntawd pab tsis tau dab tsi. Tab sis tam sim no peb pom tau tias yog tsis muaj lub ntawd ces nim no tub sab yuav tsis ntshai hauv koj lub tsev hauv tsis muaj phom. Yog li Nyij Pooj yuav los mus tsim tiam tsim phom tsim mos txwv tsim nuclear kom heev ntag. Yog li ces Suav thiab nim no Lav Xias tsis txaus siab li thiab Kaus Lim lawv tias thaum koj tib xais ntawv lawm nim no koj tseem yuav tsim thiab a. Ua tas tseeb li yog ua cas tsis ua kom cig plaws rau peb ntsia. Dhau ib qho ntawm no mus kuv ho yuav piav txog kev sib ntaus sib tua nyob rau sab uas nim no nyob rau sab Lav Xias. Kuv yuav piav txog kev sib ntaus sib tua rau koj thiab kuv peb na. Tam sim no nyob rau Lav Xias, Lav Xias lub nroog uas peb tsis paub ces Lav Xias lub nroog uas Nplij Yus Kaj los yog dab tsi no kuv twb hais tsis mloog thiab, Nplij Yus Kaj no los muaj ib rab phom loj uas peb ib txwm hnov hais tias muaj nuj nqis, nqa tuaj teeb rau rhawv kis teeb rau qhov txhia qhov chaw xis li ces cov nyooj ya los mus ntawd ces ua nws ntig nphau ntsos ntig nphau ntsos xwb. Hom phom no yog hom phom uas lawv tias xus 400. Tab sis hnub no raug Ukraine cov niag mus txwv 5000 xwb ces ua nws vau hlo ntawm chaw. Tam sim no lub ntiaj teb nim no luag sib tw los ua cov riam phom uas koj ua cov me riam phom loj loj muaj muaj zog, tab sis luag tsim cov me me coj los ua rau tej ntawd puas tag, tas lawm nyiaj ntau tsis ntau li lauj, ces tsis tsim yeej cov niag me. Ukraine tau siv cov uas nim no mus txwv uas lawv drone 5000 mus xa xwb ua nws rab phom xus 400 no ua nrom nqa no ntawm chaw cia. Yog lawv xam maj tua tau qhov ntawm no lawm. Dhau ib qho ntawm no nyob rau sab Lav Xias, koj kuv peb yeej hnov lawm hais tias lub nroog uas lawv tias Lov Xov no muaj uas nim no Ukraine tau siv mus txwv nyuj ciab npam fa mus tua lawv ib lub txhab mus txwv thiab nrog rau lub qhov roj nrog rau lub npaum li xav ua riam ua phom ua drone nyob rau sab ntawd raug Ukraine cov uab lag thiab dav qhuav mus ua hauj lwm tau zoo kawg nkaus. Cov lawv mus ua dav qhuav ntawd mas lawv ya mus tsheej npoj npaum nkaus ntxiv zoov los noj txiv nplias ntag, tab sis lawv ya cov nyuag me me xwb ces lawv mus ua rau tej yam khoom muaj nuj nqis no. Lub txhab mus txwv mus rau nim no tej tsev ua mus txwv rau tej nroog ntawm no mas raug nyiaj ntau kawg nkaus. Tab sis Ukraine siv cov niag ntsia zoov thiab cov niag uas ncwb mus xa xwb ua nws ncho pa lug rau qhov txhia qhov chaw. Tam sim no luag mas xav txog hais tias tiam no ua rog no luag tsis yog ua rog nruab cov mus txwv loj loj ua mus deb deb lawm. Koj tseem ua cov ntawd los yog luag muab cov niag me me ua xwb ces luag tsis poob nyiaj ntau, ho koj poob nyiaj ntau kawg nkaus li. Ib tsoom Hmoob, piav ib qho ntawm no hais txog ntawm Ukraine es tus nom tus tswv uas peb hu tias niag Zelensky tau mus xyuas nws cov tub rog nyob rau tom hav zoov thiab tau mus nrog cov tub rog nim no nyob rau tom hav zoov pw rau hav zoov, xyov yog nruv mom los tsis paub, teb chaws muab tso tawm rau ntiaj teb no, yog mus nrog tub rog nyob tom hav zoov ua lom zem kawg nkaus rau tod, mas ua rau yawg Pub Thawj mas chim tsis chim. Luag ntiaj teb hais tias hauv qab ntuj no tsis tau muaj rau ib tug nom yuav ua lub niag pov thoj siab tawv qhawv npaum ntawd es xa nyooj tshuab nws poob qam zawv. Ces tam sim no yawg pov thoj Zelensky no nyob kiag rau tom hav zoov ua pov thoj rau tod mas lawv muab chim tsis chim, lawv tias xyov nruv mom los tias tsuas pom yawg xwb thiaj tsis ntshai tuag, mus nrog lawv cov tub rog tod tiv ceg thiab tiv tuag nyob rau tom hav zoov koom siab thiab koom ntsws tua rau sab tod qab ntuj no luag nyuam qhuav pom tus no thiaj yog pov thoj. Yog dhau ib qho ntawm no kev sib ntaus sib tua los tau ob peb ib xyoos ntau no nej hnov hais tias lub nroog Kauv Piam thiab lub nroog Kauv Piam ntawd Lav Xias mas niaj hnub tshaj tawm rau teb rau chaw hais tias Lav Xias mas nim yeej npaum ub yeej npaum no, tab sis cov niag ntawd yog cov niag lus dag. Lub nroog Kauv Piam, lub nroog Phau Los, lub nroog uas nim no Phu Khau no ces tam sim no Ukraine lawv tseem nyob. Muaj tej qhov Lav Xias kuj nyob, tej qhov lawv kuj nyob, tab sis feem ntau ces nyob sib xyaw daws rau hauv. Ces tam sim no nyob rau lub nroog Kauv Piam ntawd no Lav Xias muaj ib co tub rog tuaj mus sab laj sab lej nyob rau ib lub tsev ces lawv muab tua ua nws sab kawg tab sis tseem tshuav ib co khiav nkaum rau hauv ces lawv muab puav ces lawv yeej hais tias puav tsis ntev no los mov tas tus twg ces tov loo hais tias plab quaj ces yeej dhia tawm plaws los xwb. Nyob rau hauv no, nyob rau sab nroog uas Kauv Piam hauv no yog. Dhau ib qho ntawm no ntawm lub nroog Phu Khob ntawm no yog los kuj ib yam nkaus li ntawd thiab. Lav Xias kuj hais tias Lav Xias yeej npaum ub yeej npaum no lawm, tab sis ntawd yog ncauj dawb hais ncauj lug, ncauj plaub hais ncauj ntug xwb. Kom nej sawv daws cov Hmoob nej txhob ntshai, nej tuaj nrog peb tuaj thiab peb mam muab teb chaws rau nej no lawm. Dhau li ntawd ib qho hnub no xov tsis paub piav lawv yeej tias lub kheem lub Crimea ntawd mas yeej xya xyuas lub teb chaws Khab Mis no. Ntawm lub Crimea ntawd hnub no kuj raug Ukraine tua hnyav kawg nkaus no. Lub 12 hlis ntuj hnub tim 18 no, lub Crimea ntawm no Ukraine kuj tua tau ib lub nyooj hoom yog cov MiG-31, ib lub nyooj hoom MiG-31 nrog rau cov radar, nrog rau cov lau tham, nrog rau cov khib ua tsov ua rog npaj tuaj tso rau ntawd cov yog nkag ntawd mus nias rau pem uas Donetsk pem, tab sis nim no Ukraine twb paub lawm ces Ukraine kuj xuas nim no nug liaj nug luv mus xyuas ces muaj ib rab Su-400 thiab ces ua nws nqa hlo lawm ntawm chaw ntawd. Xam lawv tua npluav ntawm no mus rau cov lau tham, mus rau cov radar, mus rau rab phom lub me nyooj hoom ntawd thiab lawv kuj paub lawm hais tias yawg Pub Thawj mas tsis hais ib lo lus kiag kaj tias zaum no yawg cov nyiaj yawg poob lawm ntau kawg nkaus. Ib tsoom Hmoob nej sawv daws, Dhau ib qho ntawm no hais txog ntawm Lav Xias, Lav Xias los mus hais tawm hais tias lub sij hawm ntawm no yog hais tias Ukraine ua raws li nim no Lav Xias hais thiab tshuaj lawv 28 nqe lus ntawd ces tej zaum yuav muaj kev sib tham haum xeeb rau ntawm qhov Christmas no yuav nres. Tab sis yog Ukraine tsis ua li ntawd ces Christmas no ces yog Lav Xias yuav muaj cov riam phom Lav Xias nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab tam sim no es yog cov Su 500 uas yam zoo kawg nkaus uas tsis tau muaj neeg muaj dua, yuav muab cov phom ntawm no coj tuaj tua kiag Ukraine kom Ukraine thiaj paub hais tias tam sim no Lav Xias muaj txuj ci. Cov riam phom ntawd yog cov riam phom tshiab tshiab yam uas tsis tau muaj neeg yuav txais tau thiab paub txog hais tias nim no Lav Xias cov phom Su 500 ntawm no haib npaum li cas ntag. Tom qab ntawd lub teb chaws Europe lawv hnov dheev lawm hais tias lub teb chaws Lav Xias yuav tsim ib co no tuaj mus lawm tiag tiag ces lawv niaj hnub sab laj tsis tau laj, niaj hnub laj sab tsis tau sab li, mas niaj hnub hais npaum ub hais npaum no. Tab sis lawv pom zoo hais tias tau los muab 100 tawm million rau Ukraine coj los yuav riam phom tiv thaiv ua ntej tso no. Tab sis cov no ncauj dawb hais ncauj lus, ncauj plaub hais ncauj ntug xwb, xyov yuav puas muaj lauj cov niag teb chaws tid. Tam sim no yawg Putin los hais rau nraim nws tshuaj cov niag Europe tid ces zoo nkaus cov niag me nyuam npua tso tawm ib av mus xawb quav xawb zis no na yam. Tam sim no hlob Putin los hais kiag cov lus rau tid lawm thiab. Yog dhau ib qho ntawm no hais txog ntawm lub rov qab los mus hais txog ntawm qhov nroog uas lub nroog uas lawv tias kuv piam pho hlob phu qho ntawd mas kev sib ntaus sib tua ntawm peb lub nroog ntawm no ces yeej hnyav tas mus li. Qhov muaj yeej thiab qhov muaj swb ces yeej tseem yog qhov qub. Lav Xias mas hais npaum ub npaum no tab sis lawv yeej tsis khiav, ces lawv nyob ua pov thoj siab tawv qhawv es kom hais rau nej tus twg txaus siab no los mus. Dhau li ntawd kev sib ntaus sib tua ntawm no lawv kuj txhom tau ib co niag neeg dub thiab. Cov niag neeg dub ntawd mas ntshe tej zaum yuav tuaj sab qab teb nrad lawv hu ntawd tuaj mus pab Lav Xias, tab sis lawv muab tua tuag ces lawv ntes tau ob niag nyob ob tug tshee tshee tseem tab tom nrog cov niag Lav Xias sib hais ces Lav Xias yuav yuam kom cov niag ntawd ua ntej ces cov ntawd tsis kam ua ntej ces sib phiv ces puag li Ukraine xa phom loj mus ces ua nws khiav nqaij plias lawv muab txhom tau. Ib tsoom Hmoob nej sawv daws, hais txog ntawm Lav Xias lub nroog uas tsaib no cov Ukraine mus txeeb tau lub nroog Kursk ntawd, tam sim no ntawm qhov ntawm no sib ntaus sib tua ces yog cov niag Kaus Lim qaum teb rov qab lawm tag nrho ces nim no Ukraine kuj txav tau mus rau hauv zej thiab hauv zos sib ntaus sib tua, qhov ntawm no mus hnyav kawg nkaus li. Ob tog ces kev ploj thiab kev tuag nyob sib nrog ntawm no. Kev sib ntaus sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine los ze ze rau qhov yuav tau plaub xyoo, hnub no ces yog 1396 hnub lawm, ces yog los txwm thiab tau plaub xyoo. Thov lauj, thov lub ntuj lub teb pab kom cov neeg muaj txuj yeej mus sib ntaus sib tua rau peb pom, nej yeej mus thov kom txhob nres na. Yog nej thov kom nres ces nej tsis muaj tsis, lawv yeej fwv lawm hais tias lawv muaj riam muaj phom ces lawv yuav sib ntaus sib tua ces choj kiag choj kiag cia kom ntaus ntag rau peb ntsia es peb thiaj paub tias leej twg yog heev. Yog yuav hais txog li tam sim no tej tub xov xwm hais xwb mas hais raws li sab Ukraine hais SSBU hais ntawd mas nyob rau tom Lav Xias mas cov tub rog los tsis tau nyiaj, cov pej xeem los tsis muaj nyiaj, txiav lawm ntawd na. Peb teb chaws Amelikas nej ntsia tam sim no nej twb tsis ua rog ne, twb yog raug txiav Medicare, twb yog raug txiav food stamp ne. Ces koj ua rog koj muaj nyiaj food stamp Medicare qhov twg los mas cov thaj yeej tsis tau nyiaj lawm thiab ntag. Tab sis lawv tseem mus khos xab nas rau txawv teb chaws kom tuaj mus yeej mus ua rog thiab. Peb teb chaws tom no ces nej hnov lawv hais ntawm lawv lub ib hlis ntuj tuaj no ces cia saib os, cov niag Medicare thiab cov niag food stamp yuav ua li cas no. Ib tsoom Hmoob sawv daws es nej mam cuab pob ntseg mloog, tsis yog luag xwb, lawv ua rog tid xwb peb tim no tiv mag heev npaum nkaus npi npua teb nas txeeb nram Oklahoma xwb mus txwv teb zog thiaj tooj kub hnyiab tag nrho. Ib tsoom Hmoob, ntu xov xwm ntawm no los xaus no ib pliag mam los piav txog xov xwm Phab Mab, xov xwm Thaib thiab Khampuchia. Kuv ntsia hauv ces yog qhov qub, tab sis nej puas tau pom dua cov maum do maum du nyob teb chaws Khampuchia muab cov nyuj los ua dab tua thiab muab cov nom cov tswv los ua dab tua mas peb tseem tshuav ib co Hmoob zoo li no. Tom siv coj nais phoo thiab Lis Lwm lawv los tso rau tod, yog coj los txiav txim, yog nej leej twg nim no mus kom Siv Yis tso lawv los no ces tau 1,999,000 na. Peb Hmoob tseem muaj ib co ntse, Siv Yis niaj hnub hais tias yog leej twg ntseeg Siv Yis ces Siv Yis faib nyiaj, Siv Yis chav tsev twb tsis luaj chav nyuag kuv nyob hauv no na. Nyuag khuab lab khuab los nyuag rooj nyuag tog nyuag ub nyuag no, Siv Yis cov muaj nyiaj them rau koj thiab them rau kuv peb na. Siv Yis mas tsis paub txaj muag lauj. Ua neej nyob yog yus ua ntej yuav hais lus mas yus lub tsev yuav tsum dav fo los ntsia yog tsev nom tsev tswv pob tib tsis teb li mas me nyuam mas dhia ua caj ua ces rau tej ntawd li. Ib tsoom peb Hmoob, ntawm no xov xwm ntawm no los xaus li no. Kev lag kev luam nyob qab teb xeev California tuam txhab Hmoob nrhiav qiv nyiaj tau rau koj, 559260435, yog koj tsis muaj nyiaj siv hnub no hu kiag mus rau lawv mam nrog koj tham seb tsim nyog yuav qiv li cas rau koj, 559260435. Qaum teb xeev Minnesota, nws yog Ntxoov Txoov xeem Yaj, nws yog laij ib sab las, yog koj tsis tau muaj laij ib sab las npaj ib qho na, nco ntsoov hu rau 817760334, nws mam qhia rau koj hais tias tsim nyog koj yuav nqa yam twg los poob kas rau koj, tus yug tus mus txog tus los kuaj quav koj tsis kuaj los koj nrog nws tham, nws mam qhia nws tus phav las xis rau koj. Peb mam sib ntsib dua rau tib pliag tom ntej no. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog tuaj caum kuv.